EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, unammineq immikkoortut aappaa aallartinnialissavarput. Unammineq naligiiffiuvoq. Pissanganarpoq. Minutsit kingulliit 30. Unammineq qanoq ineriartorumaarnersoq. Arlaat qasuleqqaassanerlutik imaluunniit Norsakkut sipaarniarlutik sakkukilliimissanerlutik taanna paasinarsiumaarpoq unammineq ingerlanerani. Norsakkut suli sekundini 40-ni ikinnerussapput, taamaalluni SAK målimik ataatsimik siuarnissaq periarfissariallarpaat suli. Inuutiup arsaq sapanikkaa. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik maannakkut målimik ataatsimik siuarput. Taamaattut målinik marlunnik naleqartutut taaneqartarput. SAK siuaqqasimasinnaagaluarluni målimik ataatsimik, massakkut målimik ataatsimik kinguarpaa. Norsaq HC-mi nummer 6, Ole Jakobsen, minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Henrik Lynge Frederiksen sakkortuumik isertippaa. Unammisut naligeqqilerput. Immikkoortut siulliit naammassinnginnaattaani takuarput SAK ataatsimik amerlanerussuteqarnertik atorluaraat. Pissanganarpoq. Immikkoortup aappaani aallartinnermi aamma taanna ingerlatiinnarsinnaaneraat, taamaaliuna måli ataaseq marlunnik siuarsinnaagamik. Ajappaa sakkortulaamik Inuuteq Silassen Dahlip. Unammineq unitsinneqariarluni aallarteqqinneqarpoq. Norsaq HC saassussivoq, periarfissarsiussaaq. Suli arsartuminnik amigaateqalaarput minutsi ataaseq sinnerlugu. Sapinngisamik sivisuumik saassussiniarsaripput uani. 3 meterliorsinnaassagunik. Taamaasilluni aamma piffissangaatsiaq tigussagaluarpaat. Norsaq HC iluatsinngitsoorpaat. SAK suli ataasiarluni saassussisinnaavoq amerlanerussuteqarluni. Finn Lynge Frederiksen ussersorpoq ilaminut, arlaatigut iliuuseqarnialerput. Tunniussinerit iluatsittuugunik tassa iluatsitsissagaluarput. Aap, uani tassa saassussinerni kingullerni malunnarpoq sapagittaqattaaraat. Aamma Inuujuk bænkiminngaanniit eqqissisaavoq. Ulapporlioqqunagit suli ikinnerugamik taamaalilluni. Baanimiinngikkaluarluni aamma ilaminik sunniisinnaavoq. Maannakkullu Ole Jakobsen iseqqippoq. Sivisungaatsiartumik massakkut tunioraaterusaarpaat arsaq. Annerusumik periarfissarsioratik. Sukkasuumik SAK saassussinialerpoq, Inuuteq Silassen Dahl anisittoramikku. Baanimiit anilluni arsaq tigummigamiuk taamaalluni arsaq Norsamut tunniunneqarpoq. Rundgang venstre. Immikkoortuilluta takusaqattaavarput. Atorneqarpoq. Lars Møller, isuaninngaanniit Norsaq HC målimik ataatsimik siuartippaa 13-it. Uani rundgangi atorneqarnerani allaanerussutigaat immikkoortut siullermi SAK takuarput stregi ingerlaannarluni illersuisut qeqqaniittumut akornannut pulavoq. Uanilu takuarput Simon Thorleifsen bakki saamerlermut inissippoq. Taamaasilluni qeqqaniittoq qeqqani illersuisup aappaa nassarlugu. Taamaasilluni David Brandt inissaqalerluni paarsisumi unammillernissaanut. Taamaasilluni Lars Møller isertitsinerani kinguneqartumik. Kingullermi kingullermi maluginiarpara SAK-mi nummer 9 Inuuteq Silassen taavalu iluatsitsivallaanngitsoq. Tunniussinerit arlallit taavalu aamma arsaq akorniarnissaanut aamma ajornartorsiuteqalaartoq piffimmi kingullermi malugaara. Ulapporlioqattaarput. Suu. SAK-kkut immaqa eqqissillutik aallartitsisarsinnaasuugunik periarfissanik annertuunik pissarsisinnaagaluarput kisianni arsaq kataqattaarpaat. Eqqissisimanerusumik ingerlassinnaagunikku SAK immaqa iluaqutiginerussavaat. Tempo aqussinnaanngisartik maannakkut ingerlakkunaramikku. Taamaalioraanni aamma inuit marluk paarlaatipallapput assersuiartorlutik. Norsaq HC-mi. Inuuteq Silassen Dahl maannakkut torrallaavillugu arsaq matermut tutsiutaa skruerlugu. Isertitsivoq. Unamminermi SAK 13-erartillugu. Uani arsaq utersaartoq assersuinermi Inuuteq Silassen Dahlip tigoriarlugu. Torrallaavillugu isertippaa. David Brandt alluarpallaangajappoq. Assorsuaq aalassarippoq. Suu. David Brandti fintillaqqillunilu aamma pisseriataallaqqippoq. Immaqaana salloqittaanerminni pasipallaaleruttortoq immaqa taamaanngikkaluartoq. David Brandti inissaqarluaraluarpoq uani straffeissaaq minutsini marlunni anisitaassaassooq. Guutak. Finn Lynge Frederiksen piareerpoq. Iluatsillugulu unammisut naligeqqilerput tamarmik 14-eraarlutik. Finn Lynge Frederiksen sisamassaa isertitsivoq. Norsakkut minutsini marlunni anisitaallattaarput taanna. Akisunaarniarunarpaat. SAK pissarsiaqarfiginerusariaqarpaat. Kingulliit eqqarsaatigissagaanni ulapporlioqattaartoramik. Norsaq HC. Ikinnerullutik saassussipput aalassarissorujussuupput Lars Møller. Silarmuaq killiliiniittumut Simon Thorleifsen. Minutsit marlunnik anisinneqarpoq Gert Johansen. Supportuallaamik tigummigamiuk. Suu, tigummiinnarlugu pigami. Unammisut tamarmik tallimaalerput. Aamma uani apeqquserneqarsinnaavoq Gert Johansen kisimiippallaarnersoq, tassani illersuinermi. Taamaasilluni kisimiilluni Simon Thorleifsen unitsinniarsarisussaassillugu. Suu. Naak amerlanerussuteqaraluarlutik. Eqqarsaatigissagaannilu taamatut dommeri nappaaqqajaalersoq. 2 minutsigaasaqarpoq aamma aallaqqaataaninngaanneertarami. Taamaasilluni Norsaq HC piffissaq sivisunngitsoq qaangiuppat amerlanerussuteqalertussaapput. Lars Møller qummut pisseriarluni. Norsaq HC-mi Kuutak Olsen isertinneqaqqippoq. Norsaq HC tamarmiulerput. Finn Lynge Frederiksen periarfissarsiorpoq, tigummineqarpoq. Andreasen, Inuuteq Silassen Dahl. Torrarsaavillugu. Unammisut kingumut naligeqqilerput, minutsit 40 ingerlareerput. Aqqaluk Brandt periarfissarsigaluarpoq, kisianni isertinngitsoorpaa. SAK periarfissaqarpoq siuarnissaminut, kisianni periarfissaq taanna atorluanngitsooqattaarpaa kingullertigut. Lynge. Torrallaangajaapput. Isuanut. Aamma iluatsillugu. SAK-mi nummer 8. Hans Ole Kleist torrallaavillugu isertippaa. Målimi ataatsimik siuarpoq SAK ikinnerullutik. Naamik tamakkersimapput. Norsaq HC periarfissarsiussaaq isumaqatigeqqaalaariarlutik qanoq iliussanerlutik. Simon Thorleifsen, qammanaasoq pisseriarluni. Titarnerup killinganiittartuugaluartoq. Taamatut arlaleriarluni takutitsivoq. Unammisut naligeqqilerput. Pissanganarpoq takussallugu unamminerup naajartuaarnerani. SAK-kormiut paarlagaappallaanngillat uku avataaniittut. Qasuersaartariaqalerpata malinnaasinnaajunnaassanersut taanna takussallugu pissanganarpoq. Suu. SAK akornanni isumaqatiginninniarput qanoq iliortoqassanersoq. Rundgang illuatungaaninngaanniit tamatumuuna. Frederiksen. Målmandi eqquinnarlugu. Suu. Larsip ilisarnaataa. Ilumut. Ai. Saassussineq. Ilannguaq torrallaasaqattaaginnavippoq. Stork Johansen. Ilannguaq Stork Johansen. Uani Larsi pissinnermini pulavallaarami taamaalilluni måli imaluunniit målimiittoq qanillivallaarlugu. Taamaasilluni måleriarfissaa matugamiuk. Mik Andreasen. Kim Lynge Frederiksen, torrallaavillugu, løbeskud. SAK målimik ataatsimik siuarpoq, 17-erarput, minutsit 43 ingerlareerput. Norsaq HC. Norsaq HC målimiittumut paarlaapput. Isertinneqarpoq Marius Hansen Larsen. Pissarsiorput iniminnik nikeqattaapput Norsaq HC. David Brandt. Assut David Brandt takutitsilluarpoq. Taamaappoq. Uani qangatangaatsiariarluni. Arsaq inissilluaavillugu isertippaa. SAK målimik ataatsimik siuaqqinnissaminut periarfissarsiulerpoq. Assut taamaalilluni Gert Johansen, SAK målimik ataatsimik siuartillugu. Titarnerup killinganinngaanniit. Uani akiulluartorujussuuvoq. Suu, assut. Piumassuseqarneq tassani takutippaa. SAK målimik marlunnik siuarnissani massakkut periarfissagilerpaa. Nick Andreasen qasuersaartinneqarpoq. Laasi Christiansen massakkut qeqqani inissisimatinneqarpoq. Inuuteq Silassen Dahl, salloqittaaniarsarinerani arsaq isikkamini attortooramiuk. Ulappuserpallaarneq, tassani akisimaarpaat. Aap, taanna. Taamatut taama. Unamminermi takullattaavarput. Aamma piumavallaalaarnerup aqussinnaanissaannik amigaateqalaarneq. Straffeussaaq. Uha. Abel Frederiksenip tunuani isakammagu soorluuna straffeusinnaagaluartoq. Aamma niuata aappaa titarnerup killinga qaangeqqusaanngitsumiikkaluarpoq. Inuuteq Silassen Dahl, torrallaavillugu aavakangimi isertippaat, titarnerup killinganinngaanniit. Immaqa aatsaavissuaq SAK målimik marlunnik soorluuna siuartoq. Soorlumi. Norsaq HC periarfissarsiussaaq. Maannakkut Lars Møller avataani qeqqani aqertisunngorsimavoq. David Brandtiunnerusaraluarami. SAK eqqissiivilluni saassussisariaqassaaq, periarfissaq takkuttoq utaqqimaarlugu. Ulapippallaaratik ingerlasuugunik. Taamaakkaluartoq Norsaq HC aamma assersuinertik soorluuna immaqa allanngortilaartariaqassagaat. Immaqa ulapitinniarsaralugit akeqqatik. Lars Møller. Ala, silaannarmiitilluni isertingajorpaa. Aamma taamaaliorpoq. Møller. Tassa nalunngilarput Lars Møller siusinnerusukkut Nagdlunguami unammisartuusartoq taavalu aamma GSS-imi aamma ilaatigut unammisartuulluni. Peter Frederiksen, SAK målimi marlunni siuarteqqilerpaa. Finni unammilluarpoq. Assut. Taamaalinera naluara uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaareersinnaasoqarnersoq. Assut soorlu takusassaqarpallaanngilaq imatut imatut inummiit ataatsimik saatitsisoqanngilaq imaluunniit målimiittut arlaat. Aap. Imatut tigooraarujussuanngillat soorlu una unamminerup inernera aalajangiisuujumaartoq. Kisianni tassa maluginiakkagut uani unamminermi Norsaq HC-mi nummer 4, David Brandt, taavalu aamma SAK-mi nummer 3, Finn Lynge Frederiksen. Uanga isumannik. Taakku arlaat. Aammalu massakkut isertitsisoq. Aap. Larsi. Arfineq-pingajussaa massakkut isertitsisoq. Taamatut ingerlaannassaguni ilimanaateqarsinnaavoq unammilluarnerpaat toqqagaanissaq. Suu. Finn Lynge Frederiksen. Stående. Mumereernermi tallimassaa isertitsivoq. Kak. Tassa oqaatigisattut. Immaqa SAK ajugaassagaluaruni. Finnilu Larsimiit isertitakinnerulluni. Finnip unamminermi pingaaruteqarsimanera eqqarsaatigalugu unammilluarnerpaatut toqqarneqarsinnaassasaanga. Suu. Lars Møller periarfissarsiortoq. Ingerlatiinnarlugu David Brandtimut. Norsaq HC siuartillugu. Tassa unammineq suli ammavoq. Nuannersorsuarmik. Suu. Ingerlanneqarpoq. Arlaannaataluunniit arlaat qimanngilaa. Aap. Eqqarsaatigalugulu trinngorniunnissamut anngunnissamut periarfissaq SAK-p suli pigigaa. Inuuteq Silassen Dahl, salloqittaariarluni, titarnerup killinganinngaanniit isertippaa. Taamaalilluni SAK kingumut målinik marlunnik siuartillugu. Norsaq HC periarfissarsiussaaq pinngitsoorani tassa isertittariaqarlugu. Uani aamma maluginiagassaavoq Norsaq aqagu bronzennanniunnermut angutereeraluartuni. Imatut eqqissisimaanngilaq, ajugaarusussuseqarpasillutik unammipput. Taannalu nuannerpoq. Nuannerpoq takullugu. Tassuma suu. Lars Møller, iluatsitsereeraluartoq, Ilannguaq Stork Johansenip, eqqissiivilluni. Assereeraa. Salomonsen arsaq akornitsuulaarpaa. Aappi, ukkernassaaq. Målinik pingasunik siuarfissaagaluaq. Norsaq HC. Arild Olsen isertinneqarsimavoq. Ai, aportaavoq, najappoq. Kisianni uani sakanneqarsimagami, suu. Laasip sakakkamiuk, aportillugu joorummat taamatut isumaqarpunga ajunngitsumik. Suu, ilumut. Laaffiugan siggartoq. Taanna arriitsinnerani takuarput. Oj, uani. Marloriarluni. Aap. Trippilerpoq. Tassa taanna eqqaasat qasusoornissaq. Immaqa takkukkiartortoq Norsaq HC-mut. Taamaappoq aamma. Ataasiakkaarluni taamatut pulaniarsarisaqattaarneq nukippassuarnik atuiffiusarami. Suu. Arsap suliassaralugu nammineq. Nukkiorfigisoorluni. Silassen Daliasiit tassa torloqittaariarluni ilisarnaatinut atorluarpaa. Nick Andreasen, tassa ajunngitsumik anisinneqarpoq tigummiinnaramiuk. Simon Thorleifsen. Uani arriillinera takussavarput anaanut. Aana. Tigummiinnarsimagamiuk tassa minutsini marlunnik anisinneqarpoq Nick Andreasen. Marlunnik siuaqqanertik SAK-p illersortariaqassavaat. Sumi iluatsinngitsooqattaaramikku pingasunik siuarnissartik. Norsaq HC 21-qarpoq, minutsit 53 ingerlareerput uani unamminermi. Sapinngisamik SAK sivisuumik saassussiniarnissaa anguniassavaat. Piffissaq ingerlatinniarlugu. Lasse Christiansen, Inuuteq Silassen Dahl, Finn Lynge Frederiksen, arsaq ingerlaterujoorpaat avataanni periarfissarsiussapput. Qutsinnaangajaavillugu. Norsaq HC sukkasuumik saassussinialerpoq Simon Olausen. Aatsaat aallaqqaataaniissavaat. Kuutak. Amerlanerussuteqaraluarluta taamatut isertitseriaannapajunneq, isumatusaarnerunngilaq. Peqqissillutik periarfissarsiorsinnaagaluarput sungiusaasullumi aamma taanna erseqqissarpaa. SAK målimi marlunnik siuarfinnissamini periarfissarsiussaaq. Finn Lynge Frederiksen tigummineqarpoq. 3 meteri. Uani Finnip driblernera arsaq piffissaq unitsinneqarnikuunngilaq, taamaammat iliminut tunniutiinnartussaavaa, arsarneq unitsinneqarsimatinnagu taamatut. Arsarneq ingerlavoq. Driblerneq, arsaq annaasaqarnermut kinguneqarpoq. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Hans Olsen isuanut. Ilannguaq. Paul Johansen. Assigiinngilaaraluartoq utersaarnerani Lars Møllerip isertippaa. Unammineq naligiiffiuvoq, pissanganarpoq assut kikkut angusarissaarnerussanersut. Aana isuaninngaanniit arriitsulerani Ilannguaq assiillualaavissoq Lars Møllerimut utersaartoq. Iluatsippaat. Unammisut tamarmik 22-qqapput. Oj, una, aap. Qungasiatigut. Qungasiat nalaatigut asseramiuk. Piareerikkaluartoq kisianni nikeriasaarami. Aana takussavarput. Talingi siaavillugit siaarlugit qungasiat nalaanut. Tassa taanna eqqaareernikuuarput, Aapilip ajugaarusussuseqartarnera. Suu. Taava sakkortuumik assersuisarnera. Aportaavoq Finn Lynge Frederiksen. Soorunalimi ajunngilluinnarpoq ajugaarusussuseqassuseq. Suu. Taavalu sakkortuumik assersuerusunneq. Kisianni aamma malittarisassaqarami, taakku iluanni arsarnissaq pingaaruteqarpoq. Imatullu naligiiffiutigisumi taamaaliorsinnaaneq. Joo. Ilumut naligiittorujussuupput tamarmik 22-qqapput, unammineq naammassiartorusaalerpoq, minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Norsaq HC periarfissarsiulerpoq, periarfissatsialak qanormita atussavaat. Aamma avammut angisoorlugu målkast. Ilannguup ilaminut SAK-mut, Inuuteq. Finn Lynge, qummut pisseriarluni, iluatsinngitsoorpaa. Ulapippallaarput, ulapippallaarput. Talerpiata tungaani periarfissaq annertungaatsiaraluarpoq, takusinnaavarput uani Marius Fleischer. Tikisimaneqanngivilluni. Immaqa ajugaarusussusermik ulapippallaarneq. Tassa taanna immaqa aamma arsarnerup inernissaanut aalajangeeqataarusussuseq. Suu. Ajoqutaalaartoq uani. Ai, assoqaqqassaalaarpoq. Uuminanaarpaat SAK-p una. Alloqarpallaarpasikkaluariarluni. Straffemik kinguneqarnera. Akisusinnaavoq. Akigisinnaavaa bronzennanniunnermut angutinngitsoorneq. Minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Lars Møller, minutsit marluk amigaataasullu isertitsivoq, Norsaq HC kingumut målimik ataatsimik siuarpoq. Sivisuumik kinguaqqaariarlutik. SAK, Inuuteq Silassen Dahl, Finn Lynge Frederiksen, Lasse, Finn Lynge isuanut. Torrallavillugu isertippaa unammisut naligiilerput SAK-mi nummer 8, Hans Ole Kleist. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Hans Ole isertitseriallaqqippoq, malunnarpoq. Periarfissanik pigaangami isertittarpai. Atorluarnerusinnaagaanni soorluuna iluaqutigisinnaagaluarai. Tassa immaqa statistikkimi 90 100% missaaniikkunarpoq isertitseriaanerani. Norsaq HC. Minutsi ataasiinnanngulersorlu. David Brandt. Ai, sapangippaa. Sukkasuumik saassussinialerput. SAK. Titarneq killiganinngaanniit. Måli uniortoorlugit. Maannakkullu Norsaq HC periarfissatsialak tigulorlugu. Sekundit 40-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Ajornaqaaq arlaanut oqaaseqalaarluta killormut pisoqartarama Hans Ole aana annatseriikatap. Suu. Team timeout Norsaq HC. Anormita iliorusussappat. Sungiusaasuata inuup qaaqquaa arlaannik oqaaseqassasoralugu. Uani Norsaq unammissutissaqarpallaanngitsutut taaneqarsinnaagaluarluni. Suu. Sukataarpoq, ajugaarusussusermik peqarpoq. Kukkullatsiaramikku, saqqummimerneq Tom Ostermann Søholm sungiusaasuuvoq. Felix-iunngitsoq. Nuannerpoq takullugu SAK-kkut bronzennanniunnermut angutissagunik sulissutigisariaqaraat, imatut bronzennanniunnermut tuniinnarneqanngillat. 59 minutsit ingerlareerput massakkut. Tamaat tamaviaartariaqarsimapput unammineq. Taanna nuannerpoq takullugu. 29-29, imaluunniit 59-29, nalunaaqutaq maannakkut uneqqavoq. 23-23, målit. Kisitsisit assigiiaartut nikipput. Taku, qanormita iliussappat sukkasuumik. Aron Olsen periarfissarsiortoq sakanneqarami, 3 meteri. Sekundit 10. Lars Møller. Iluatsinngitsooraat tamarmik naligiipput, unammineq naammassivoq, 23-raarput. Taamaasilluni Norsaq HC aqagu bronzennanniunnermi angunnikut sukataarnikuullutik ullumikkut naammassipput. Naak immaqa ajugaarusussimagaluarlutik soorunalimi. Kisianni unammineq tamaat naligiiffiuvoq, taamaammat imatut unamminerup imatut inerneqarnera soorluuna arlaannaataluunniit ajorisinnaanngikkaa. Tassa aamma soorlu mumikkamik 11-11. Taamaappoq. Unammineq naammassigami 23-23. Arlaannaalluunniit ajugaasariaannaasimagaluarpoq. Suu. Taanna aamma Sisamamisoorpoq, Finn Inge Frederiksen. Uani unamminermi toqqagaavoq. Arsarluarsimaqaaq, pingaarutilittut inissisimanini takutippaa aamma. Suu. Pingaartumik saassussinermi. Ja, tullinnguullutik unammissapput arnani. Naamik utoqqatserpunga. Nallunnguaq aammalu Team Nuuk. Taakkulu piareeriarpata uteqqikkumaarpugut maannakkut nipingaallassaagut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.